26 Asrambari bisingo khobjak posorang kamini takuk sakra ranajang deborma salkudungma romboi cancer bemar manjagui sakhanya no kalaijak bono tini thangi chubaikha chuba thani thangi manjaka White District Working President Triti Deborma tei Asrambari Block Vice President Subhaching Deborma no khobui juda juda adong tei adongjuk songbo manjaka bobai sakhamero hambai sini media person sono no tini hai satu jaran sono logito ni tuma bagi no baraka hambai so tini chuba chu khana bima khana kai aba 26 Asrambari constituency bisio khobjak West Ambassador bisili 2 number ward usram kami hijago oro sini chakra khoroksa ranajong deborma bini umurgai 64 ok ungkha so khanama kai bo bini buhugo buan sobe kare buan hoite je kesangai abo cancer ungkha chung khanao akono bo treatment khaimia nog nukungo bo sachino sala e bosa sungo khordon tomo kai roba ken chung khanao nogo borok bhig bosa simino income khanai bo sala sachino abon bagai tini income khainai chung saiman nog nukungo income khaini to sala no gatabo bhig simino nog to borok regar sumi kichimicha khayo abakene bol sole to haikono treatment khaina bagai rang pusa kere haikono sungkhor mane sutini phaikia sungo rang pusa korino korin bisinti bana sutini khatwa bisinti chung khoksa khuni bana borno sungina ni phaile jaka sungjo to jana rang khoksa khuna chuwa chu laino sutini borno nai phailakia oro phaimanjak phaikia angni ji political district ni working president Triti Deborma tai an logi tongo chini 26 Asrambari block committee ni vice president chini borong nang Subur Singh tai tongo TWF block committee ni vice president borong nang jok Juhina Deborma tai TWF ni no treasurer ni borong nang Bina tai block committee ni no committee member chini borong nang Monoranjan tai monitoring committee ni o 2 number ward no member jok tin logi tongo chini senior leader ok chini borong nang da Prasanto da Songgorsong apore chini Manobendra Song tongo tei Obendra tei kabongo tongoran logi ang jotun bung sagala karok tei jara phaimia borgo rang tebor hnai tongo chini yago sungaba hakino rang khoksokono tini borno suba jokhainai tongoro phailemani bobai bemar manjak mani kono doctor na naijak khate busuk jorte borok naijak khanung saidama ang kicha je khanama angkai borok jibirogo najak hain khanao bua je songo hakino ngoi gatabo ke borok cancer kaini doctor borno sapo kini borok rang pusa kini bagi treatment bagi thangmaya kono sung borno suggestion likha je jibio je sung sebo chini asati bono kaisa chini cancer hospital to jibio abon bisima bongni Ayushman card botong khanao ara thangna borok free treatment no manai abon sung borno suggestion likha je next time borok jibio thangi treatment khainang thuni ene hambai ini jara koksu tonai rongno chini tibrasani koksu nai rongno among gadingkai chung jeta subalai tongmani asole chung hamdam bisingti bi subalai tongo ebong chung nai mani asole maharaj je jaga tibrama ta khaimani pore maharaj no pile sakang sungno o je chuwamani abona phurungka abon bisingti no chung tabu biasanya chung political leader rokbo chung apikene chubalai tongo kintu rang je chung rang joto rimani abo kentu chung nijera modde no rang khanglai jono 100 taka 200 taka ja mansak janja rimani abte kene chung chubalai to je achubaman bisingo chung to gobangman NGO rok no neta rong ni thani thang mantri ni than thang norokhai mantri rok no bahai rok kobrok sawai kisa sek chuba chu ma da mano asung rok singi sawai chuba rok norok na naikha boro ba thada thangka norok engko sugdoria chung chini orobo chini Asrambari ro khaito chung ati kuno borong thani minister rok chung no kaisa ruging to khabono subadi chini em no bo chung saya je subadi singkep no bo saino naiya chung nijera modde no sakoi sakno chung thumlai akoni chung bibinno jaga gilamo jaga no chung chubalai chung dikhe aw haite